Nos ta enfrentando e krísis sanitario di mas grandi di nos tempu. Nos ta den un guera kontra di un vírus ku tin e potenshal pa afektá nos seriamente, si nos permitié. Na nivel mundial kasi tres mion hende ta infektá i 217 mil a pèrdè nan bida. Nos ta luchando ku tur nos forsa pa evitá ku e malesa di COVID-19 ta plama na Kòrsou. Nos a yega di superá diferente tipo di reto kaba den pasado i esaki tambe nos lo superá. Den e tempu difísil aki, medionan di komunikashon tradishonal i social media ta medionan sumamente importante pa transmití mensahenan tokante salú físiko i salú mental. Gobièrnu di Kòrsou ta konsiente di e situashon di krísis ku nos pueblo ta pasando aden i ku esaki tin un impakto grandi riba salú mental di nos hendenan. Gobièrnu di Kòrsou i Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa a produsí, huntu ku diferente profeshonalnan, un serie di programa titulá Salú Promé. E programa Salú Promé lo pasa na e kanal aki i tambe na medionan sosial. E meta di e programa ta pa duna sosten na kada hende den nan kas pa por atendé mas mihó posibel ku e situashon aktual. E temanan ku ta bin dilanti ta salú mental, importansha di aktividat físiko, konokito, esta kon produsí bo mes kuminda, nutrishon, kaminda nos a elaborá kon importante ta pa sa kon pa prepará e kuminda ku bo mes a produsí. E kuater temanan aki por yuda un hende trese balansa den su bida diario. E kombinashon aki ta nos mion amigu pa stimulá nos bienestar, pa asina nos por enfrentá e krísis sanitario i laboral. Durante e programanan lo bo mira diferente numbernan di telefòn ku bo por yama si bo mester di informashon òf yudansa. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa.